Bukas na liwat sa pag-ako nin aplikasyon ang Civil Service Commission Bicol para sa mga maawot na mag-take kang Career Service Examination, Pen and Paper Test o CSE PPT sa professional as in sub-professional level sa maabot na Agosto 20. Sigun kay Attorney Daisy Punzalan, 1,000 na aplikante na sa rehiyonan sa indang naitala poon kang buksan ninda ang aplikasyon kasudma. Sa bilog na rehiyon may nagkapiraman da sindang pigtaltag na satellite application center na makakatabang ngani mas maparanian sa indang serbisyo sa mga aplikante. Sa Albay, makukuha ini sa SM City Legazpi, Robinsons Naga sa Camarines Sur, mantang nagaako maning aplikasyon ang sa indang field office sa Camarines Norte, Sorsogon, Catanduanes asin Masbate. May registration po kaya kami na piga-upload na Enlist. Online po iyan. Kang Friday, nag-open po. And then ito pong mga nag-register, schedule po sinda kung naalin po sinda ma-file kan sa indang application. Piga-upload na po sinda through notification sa dashboard kang Enlist. As in po sa indang cellphone numbers na tinao and then sa email address. Pakiulay sa nakan CSC, sertohon nanggad na kumpleto ang mga pigaagad nindang requisitos antes na magpasiring sa Satellite Application Center o field offices. Remind me po, gabos po na nag-register duman sa Enlist, itong system kang Civil Service Commission Regional Office 5 na hilingon po ang sa indong dashboard para po sa mga notifications kung naarin po kamo ma-submit kan sa indong application. I repeat po, lalo na po ito sigurong first 1,000 applicants, may number po kaya iyan, tatawan sinda ning number kang system. Kung yaon po kamo nakaabot duman sa first 1,000, pakihiling po kang notification, i-download itong consent form and then si application po i-print at darahon po iyan duman kung saan po nakalaag na filing center duman sa notification. Ang pagsumiter, madurar sundo sa Hunyo 21. Mientras tanto, sa Hunyo, nakatalaan na ipaluwas naman kan CSE ang result sa March 2023 Career Service Examination. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.